Ini Novalita Rama Lucia Putri lagi ngorok kecapean. Dengerin ya, lebih dekat, tadi nggak jelas suaranya. Berani coba. Kedengeran gak? Bilang aja kan temenan tuh. Kelihatan capek banget ya. Kasian, rumahnya jauh. Namanya apa sih? Andrew. Cantik ya, bibirnya pink. Insya Allah, ya Allah. Girit. Girit ya. Udah ya, bye.